Таатта улууһугар биэһин сыл бииргэ олорбут Нина Михайловна, Николай Ефимович Поповтар кыһыл көмүс сыбаайбалаахтар бочуоттаах кинигэлэригэр киирдилэр. Дьоро тэрээһиҥҥэ Парасковья Татаринова ыалдьыттаата. Биэһэн сыл анараа өттүгэр Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр Кэрэхтээх алааһыгар эдэр дьон уруу малааһынын тэрийбиттэр. Горькай куораттан комсомол путевкатынан кэлбит математика учуутала Нина Малыгина онтон ыла ытык Таатта сирин иккис дойду оҥостубут. Эдэр ыал оҕо уруу төрөтөн билигин удьуору ууһатар сиэннэргэ тапталлаах эбээ, эһээ буолаллар. Ыал буолбут ыччаттарбыт ыкса доҕордоһон, өссө өйдөһөн, өйөһөн, өтөргө дылы сүүс үстэриттэн өйөнсөн, сүүс саастарыгар буолуохтарын наада. Оччоҕо дойдубут күүстээх, оччоҕо дойдубут кэскиллээх, оччоҕо ыччаттарбыт эрэллээх. Биһиги кырдьаҕастар сааһырыыбыт, кырдьаҕастар бииргэ буолуубут бу эдэр дьоҥҥо күүс угар. По-русски любить – это значит жалеть. Раньше говорили в старину на Руси, он ее очень жалеет. Это значит любит. Это значит заботится о ней, о доме, о детях. Так вот, я вам советую, научитесь жалеть друг друга. Оччотооҕу комсомол партия ыйыытынан күүрээннээх кэмҥэ үлэни-хамнаһы өрө тутан дьон ытыктабылын ылыан ылбыттар. Николай Ефимович биэһинтэн тахса сыл салайар үлэҕэ буһан-хатан кэллэ. Күн баччатыгар диэри Чөркөөх музейын сатабыллаахтык салайара биһирэнэр. Оттон кини олоҕун аргыһа бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри учууталлаан, хас эмэ көлүөнэ ыччаты үөрэх-билии аартыгар сирдээтэҕэ. Этэгэ дылы туох бар сүөгэйин сүмэтин бу маннык ыаллартан биһиги талан ыламмыт, алгыы эдэр ыалларга биһиги тарҕатыахтаахпыт, ону эдэр ыал биһиги иҥэриниэхтээхпит. Оччоҕуна биһиэхэ инники олохпут, оннуттан биһиги дойдубут тутула, биһиги дьиэ кэргэн политиката хайдыыта бөҕөргүөхтээх. Таатта талыы мааны ытык ыалыгар эҕэрдэ бастыҥа ананна. Дойдубут чэчирии сайдарыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит ытык дьоммутугар биир дойдулаахтара барҕа махталларын тиэртилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.